Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso pohn Pohnpei oh wahu en Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriau Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek. Patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Keieu sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang nan doaropwehn rohng en Kaselehlie Press. Rohng sang Kaselehlie Press kasalehda me Associate Judge Maislin J. Johnson en mwoalen kopwung ileilahn Pohnpei patohwan kadiarekdahr de diaradahr me Benjamin Rodriguez dipwidahr kadipidip isuh me uhwong sang state. Koasoandi en kalokapan dihp pwukat pahn wiawi ni Epreil 22. Ele kereniong sounpar 2 samwalahro, irail sounkadipw kan en ohpis en Attorney General patohwandahr kadipidip 13. Kadipidip kan pidada ire tohrohr siluh me pid pirap en government ah tungoal sent de mwohni. Mehn kadipidip kan itar en kadehde me ahn Rodriguez ah tungoal seiloak ong Pilipin ni Epreil 1 en pahr 2011 sohte wia kisehn pwukoahn ohpis. Me taladahr ah sohte konehng en doadoahngki tala 5,902.58 me Pohnpei State patohwandahr ong ni CASAT funds oh ong pweipwein tikit ong ih oh ah tungoal werek. Seiloak wet ong personal medical care oh patohwan apwal pahn FSM MICARE Insurance. Patohng tala 5,902.58 me alahldi ong seiloak de travel fund kan, Rodriguez pwurodo sang Pilipin rahn riau mwadangala, ahpw sohte kapwurehla per diem oh pweipwei pohn sompihr me state patohwan advance ong ih. Ong pirapalahn fund de mwohni pwukat, mwoalen kopwung diaradahr me Rodriguez dipwidahr dipen dihp pirap ni ah sohte kapwungala uwen mwohni me alahldi oh sohte idawehn koasoandi en public office. Rodriguez patohwan wia Sounkopwung Lapalap en mwoalen kopwung ileilahn Pohnpei ansouo lel ansou me patohwan resign nan pahr 2017. Mwoalen kopwung pil diaradahr me ni Sulai 28 en pahr 2011, e patohwan kapidolongehr pekipek oh patohwan mweidada ehu check ong Genesis Pharmacy oh Clinic me patopato ni tala 322.20. Mwohni wet wia sapwellimen Pohnpei State, ahpw doadoahngkihla ni ah pwain ah tungoal medical expenses de pwainen uwen wini. Mwoalen kopwung pil diaradahr me pil patohwan dipwidahr dihpen pirap tikitik de petty larceny. Iren kadipidip kan me patohwan kapidolongehr ni Mahs en pahr 2017 kasalehda me sang nan pahr 2011 lel 2017, Rodriguez iangehr towehda training kei, workshop kei, seminar kei oh conference kei. Ahn Rodriguez ah tungoal travel de seiloak pwukat, lodging de hotel kan oh stipend de per diem kan ong mwekid pwukoa de doadoahk pwukat patohwan apwal de pweipwei sang pali kan me patohwan sponsor de apwalih mwekid de doadoahk pwukat. Wasa kan me apwalih mwekid de doadoahk pwukat iei U.S. Corps Pacific Island Education Program, palien Pacific Judicial Council, palien Federal Court of Australia oh Australian Aids, Ni ansowohte Rodriguez pil patohwan ale rikiong sang Pohnpei State ong seiloak ong doadoahk kan me e iang towehda, mendahte me pali me apwalih oh pwain soahng koaros. Nan tehn kadipdip kan sohte kasalehda uwen sent de mwohni me Rodriguez patohwan sang state ni wiepe sapwung. Ong ni dihpwuo, mwoalen kopwung diarada me Rodriguez dipwidahr dipen dihp ong dipen wiawi suwed akan en public office. Korongorong ong dihp riau me kapidolong sang state ong Rodriguez patohwan wiawihte kapidolong marahra kan de kadipidip marahra tohto kei me kapidolongehr sang state patohwan kolkoldi oh pahsan korongorong unsek en dihp toutou kan. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang palien IOM me pidada mehn kapehse me pid palien V6AH Radio. Ahn V6AH Radio tungoal pwukoa inenen kesempwal ni ah kin pwukoahki kalohki rohng kan oh kousoan akan, apwalih sahpis en kalohk kan, oh iangahki pakairki ire kesempwal oh karuwaru kan mwohn ire keper kan me rasehng mehlel de ketipin kehlail ah pahn wiawi. E wia kandohieu ong station wet en kak kalohk ong pesnes kousoan kan koaros nan Pohnpei, iangahki deke kan koaros mas likin Pohnpei. Pwehn sawasa kando wet, Embassy en wehin New Zealand patohwan sawaskihda uwen mwohni ieu pahn apwalipen International Organization for Migration de IOM en tapiada kalohk koadoahkepen kamwahulahn radio station wet ah tungoal kehl oh dipwisoun doadoahk pwe ah tungoal kalohk kan en kak lelohng kousoan kan nan deken liki kan. Project de kandohn doadoahk wet pahn sawaskihda emen semen sang IOM pwe wia patohwan kan ong ahn station wet ah tungoal dipwisoun doadoahk kan oh patohwanda kaweid wiepen kamwahula kan. Project de kandohn doadoahk wet pil pahn kamwakamwomwe wiepe kan me pahn sewese katikala pweinen pakadarpeseng en rohng kan. Kaping ong Embassy en wehin New Zealand ni ah patohwan sawaskihda solar panel 40 me kokoudahr koasoandier koadokoadokohngehr salen lioal akan. Me teladahr katikala uwen lioal me station wet kin patohwan pwain. Project de kandohn doadoahk wet wia kasansalepen Embassy en wehin New Zealand ah tungoal loalopwoat en sawas ong ah tungoal mehn limpoak kan nan Pacific, oh pahn sewese palien kaunopada kan, onohnda kan oh keirda kan nan deken mas likin Pohnpei. Sang ni miniminpene oh sawaspene kan, IOM, FSM oh Embassy en wehin New Zealand kak sewese kamwahula oh perepen mour en tohn wehi unsek. Maing ko, iei met akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.